Nā, kua tae mai te Kīngi o Tonga ki Aotearoa mō tana haerenga ōkawa tuatahi ki tēnei whenua, me te aha, ōkawa anō te pōhiri i a ia ki te whare o te Kāwana Tianara i Te Whanganui-ā-Tara i te rā nei. I te whakataetae o Te Matatini te Kāwana Tianara inanahi, engari nō tēnei rā, ka tahuri ōna whakaaro ki a Kīngi Tūpou Te Tuaono rāua ko tana makau ariki. I reira hoki ngā ope tauā me ngā kapa haka nō ngā kura o Aotearoa ki te tautoko i te pōhiri o te rā. Hei te rā apa mutu ai tēnei haerenga mai a Kīngi Tūpou, arā, ki roto i te whaitua o Tāmaki Makaurau. Nō te matenga o tōna tuakana i te marama o Poutū-te-rangi i tērā tau, i eke ai a Kīngi Tūpou te tuaono ki te taumata pūwherowhero o te iwi o Tonga.